sacro. El sacro es la parte más baja de la columna. Me va a liberar todo entonces. Sí. Libero todo. Todo. Qué bueno esto. ¿Bien? Sí, muy bien. No me animaba por los ruidos, todo eso del ruido, ¿viste? pero Suena, no duele pero, nada. suena, pero no es algo que te No. genere dolor. Te libera. Uy. Libero todas las lumbares. Sí, muy bien. Es la parte que más esperaba que la vi. Tengo muchísimo dolor de cuello. ¿Sí? Sí. Está rectificado. ¿Ya te dijeron? No. Uy. Bien. Que no duele. No, no duele. Tenía miedo, pero no duele. ¿Relajante? Sí. Soy Dayana, soy bailarina desde los 3 años. Nunca hice una sesión de quiropraxia, me lo recomendaron muchísimo y bueno, aquí estoy. Uy. ¿Eso fue mejor? Sí, estoy muy relajada. Tenía como un peso en el cuello. Hace muchos días veo con dolor. Se fue. Sí.